Ini kerjaan. Wah. Siapa gitu? Akbar. Dia tahu umurnya mau main. PSM Makassar, keluar dengan nomor punggung 23 Karel Rizal Malik dan masuk nomor punggung 27 Muhammad Zaki Asraf Huwaini. Bahaya.